आगे रहो तो ये ना बोले ना ये जे कोरोना जैसे खाइजों में पर हम पिंग हाथ का Belana wana masingsa dolai hangkon bising kelainai lontrevili bagaste ni takku mongol deburma corona vaccine riman yagulo sago Chumbuk haike chamos poisa sago khwai tongo abono tei lugorok belai wana laijak tibraso tong kosong tongnai lugorok abo busu jorte koboi tabuk jorake bo samania ko biri report chini koktoma takuk nini parake bo jaga Wngkha kisah kan para Wngkha oba hike je o nini besago o chamisro khwai tongmone obo agile ode ya ka phaya Wngkha obo bufrun theke obo hai nung saidaman kisa na che khaini je ba taw khaini je sai makta Wngkha agi rogo to na boले ना ये जे कोरोना जैसे खाइजों में पर हम पिंग हाथ का Wngkha corona ni vaccine namani porsa hingo हाइंगो Wngkha takuk ni bum khita Wngkha मंगल जेब्रमा Wngkha obo ni ti nor kebno kuno kok da saka saya ko ma saya ko neta MLA MDC chairman dongno saya ko ma saya Wngkha obo ni bagui kuno onko scientist technology gobeshona ni bitreo kuno ekta bigyopti rok bonor khne ko khania khania Wngkha tar mane obo tabung no fast tab obo hidno nukhan ro Wngkha to tai norok ni logiwo je vaccine ni jangnai rok borok ni obo hirok da wngna ya sen na khaje khaje ba sai mi ta acha Wngkha ঠিক আছে